Théâtre! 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 Le rideau se lève. Deux fils s'avancent. L'une de droite, conduite par le grand féticheur, est composée des notables. Celle de gauche est composée des guerriers. Le futur monarque est porté sur un hamac. Théâtre! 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 Notre roi ne connaît que la gloire. Notre roi perd dans les victoires. Courbé bas au bas, voici que passe le roi. Aplanissez vos montagnes, il revient du combat. Le lion fut sa proie. À sa vue, la panthère est aux abois. Il soumet les ouragans et il se rit de la foudre. Notre roi ne connaît que la gloire. Théâtre! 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 Liquidule sacre s'avance au milieu de la scène, se prosterne, marche la cola qu'il marche, arrose le sol du vin de Panne, levant les bras, il implore les esprits. Théâtre! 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 Allez donc, moi, pour kéké, papa voulait vous lever. Allez donc, moi, pour kéké, papa voulait vous lever. Allez donc, moi, pour kéké, papa voulait vous lever. Allez donc, moi, pour kéké, papa voulait vous lever. Allez donc, moi, pour kéké, papa voulait vous lever. Allez donc, moi, pour kéké, papa voulait vous lever. Allez donc, moi, Grâce à vous, esprit de nos pères, qui veillez sur nous, aveugles et fragiles créatures. Vous qui conduisez le destin des peuples, vous qui corrigez nos desseins. Esprit dont nos âmes perpétuent le règne. Vous qui soudez nos cœurs, qui dépouillez nos âmes de leurs moindres secrets. Soyez bénis et cléments envers vos enfants qui croupissent dans le néant, dans la haine, dans la trahison, les espoirs et l'iniquité. Voici que le roi se fait sacrer.
Voici que le roi se fait sacré. Il va s'asseoir sur le nuage du pouvoir. Il arrêtera les vents et sondera les soirs. Voici que le roi se fait sacré. Théâtre, théâtre, théâtre. Le roi se prosterne, face contre le sol. Le couvre d'un pagne rouge. Et le féticheur l'enchante. Théâtre, théâtre. Que les esprits veillent sur toi et te guident dans la voie de la sagesse, afin que ton peuple vive dans la paix. Que sur toi descende le pouvoir de faire la pluie, afin que la terre se fertilise et que la faim se tienne loin de nos maisons. Sois maître de l'eau, du feu et du glaive qui symbolise la prospérité, la puissance et la gloire. Je te sacre roi, comme j'ai sacré tes oncles et tes frères, comme mes ancêtres dans la nuit des temps ont sacré les tiens. Et voici la queue de l'éléphant qui te rappellera ta puissance. La lance, le coutelas d'apparat que portent les chefs des armées. Le manteau qui protège ton dos, car tu es devenu protecteur du royaume. Et voici le trône d'où tu conduiras ton peuple comme les bons chars et les nuages sur les voies de la prospérité. Et cette couronne brisera les foudres de tes ennemis. Que les esprits soient remerciés pour leur miséricorde, qu'ils abreuvent du sang de ce poulet, qu'ils apaisent les cœurs de ceux qui viennent pour la haine et chérissent la guerre. Que ta sagesse, oh Likimbi, mon prince, m'éclaire dans le moment sombre. Le démon règne. Le démon règne. Et si Tamapungu, le Dieu Tout-Puissant est trop loin pour entendre et exaucer ma prière, que les esprits au moins guident mes pas. C'est ainsi que je prête serment d'être fidèle aux esprits et à mon peuple. Théâtre, théâtre, théâtre. Que la justice et la paix soient notre nourriture quotidienne. Il en sera ainsi. Théâtre. Les mêmes monts sont témoins. Demain, mon conseil délibérera en ce sens, pour qu'à jamais nous ne nous déchirions plus clan contre clan. Frère contre frère, oncle contre neveu. Danse. Danse, car voici que vient le règne de la paix. Vive le roi! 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 Muti ubwira kuvumba waile na mvula yo waile kitembo yo ubwira kuvumba waile na mvula yo waile kitembo yo nalaka lola oyo bemi nange yai wayade Muti ubwira kuvumba waile na mvula yo waile kitembo yo ubwira
Monsieur, Guerre. monsieur, vous n'ignorez pas que mon souci majeur est, comme je l'ai promis à mon peuple, de faire régner la paix et la justice dans ce royaume. Les veuves n'ont plus de larmes. Les enfants n'ont plus de parents pour être encore orphelins. Le deuil est dans chaque maison. Et chacun n'a plus de pause pour festoyer de nos morts. Que cessent donc ces sanglots, ces flots de larmes. Les palmiers des champs doivent repousser. Ne les couvrons plus. Que l'auguste assemblée fasse donc des propositions pour éviter enfin les génocides qui nous affaiblissent. Je parle. Tes préoccupations, ô roi, sont légitimes. Et ta langue se nourrit de sagesse. Pendant que notre pays était dans le chaos, j'ai longtemps réfléchi aux moyens de faire cesser les massacres inutiles et honteux. J'ai longtemps médité sur les bases de notre société. Et je crois avoir trouvé la solution. Mais elle peut vous paraître inhumaine, car elle touche la famille royale. Mais au bonheur du peuple, il n'y a pas de sacrifice à l'épargner. Tout notable, tout monarque est serviteur du peuple. La notion de chef disparaît avec celle du peuple, car c'est sa raison d'être. Il est un devoir sacré pour tout chef de verser son sang pour son peuple. Et celui qui verse son sang pour le peuple vivra éternellement dans le cœur de ce dernier. C'est ainsi qu'ont fait les pères de nos pères. Si la sagesse est une arme qui protège le peuple, c'est nous les rats. La source de nos mots du trône. C'est là qu'émanent tous nos mots. C'est là le berceau des régicides. Chaque membre de la famille royale a ambition de régner. On trahit, on se désir, on trouve dans le peuple ses partisans et on plonge dans l'hécatombe. Et parle-nous ce réquisitoire contre la famille royale. Nous connaissons toutes ces plaies. Parle-nous de ta proposition. Patience, mon Seigneur. Si tu veux que ton fils massacre les parasites qui dévastent ton champ, parle-lui d'abord des méfaits de celui-ci. Ainsi parlaient nos ancêtres. Et sache, ô roi, que mon réquisitoire est contre le peuple, car tout monarque est lié à lui. Le mal que peut souffrir un monarque peut réjaillir sur le peuple. En effet, le roi est du peuple. Il en fait partie intégrante. Alors, qu'il ne le piétine pas, que le peuple ne soit pas un martyr en vain. Si le peuple harmonise les bases de sa société, les bases du pouvoir les perfectionnent, et tout sont bêtes en effet. Vous savez que notre système social repose sur le lignage matrilinéaire. Nos ancêtres méfiants n'ont pas voulu que le fils succède à son père, car l'origine d'un fils est douteuse. Un neveu, c'est toujours l'enfant d'une sœur. Nous sommes tous ici les enfants des sœurs de nos oncles. La preuve est de fissure. Mais, sommes-nous vraiment les fils de nos pères? Il serait fatal de transmettre les valeurs mystiques et millénaires à un étranger. Nos ancêtres étaient très sages, mais hélas, n'ont pas pu prévoir certains inconvénients au système, ou n'ont pas trouvé de palliatif à cela. L'un de ses plus grands inconvénients, c'est cette marée de prétendants à la couronne,
tous les conflits qui déchirent éternellement notre patrie. Alors, il faut endiguer un flot à ses prétendants. Ainsi, je propose que dorénavant, seule la sœur aînée du roi ait le droit de se marier. Et c'est d'elle que le royaume atteindra son souverain. Mais cependant, cette femme n'aura droit qu'à un enfant mâle. S'il arrivait que plusieurs enfants mâles voient le jour, seul l'aîné resterait dans le royaume, les autres étant déportés ou vendus. Mais si le fils aîné mourait ou se révélait inapte dans ses fonctions, son cadet en exil serait rappelé. De même, si la sœur aînée mourait sans enfant mâle ou se révélait stérile, sa cadette prendrait son mâle. Messieurs, telle est ma proposition. Sage parmi les sages, je te remercie et je loue ta clairvoyance. Bien que mon trône ne soit pas menacé. Ceux qui l'ont fait se sont brisés contre mes fleurs. Père ensemble. Certes, j'ai un neveu, mais il était encore sa mère. Qu'ai-je à craindre d'un être aussi fragile? Mon bras serait encore assez fort. Je crois que je suis mal exprimé. Oh, veuillez m'en excuser. Il ne s'agit pas de protéger le trône d'un roi, mais plutôt de préserver la vie d'un royaume, car l'assemblée que nous constituons ici a pour mission de veiller sur les biens du peuple. Oh, quel peuple. Les lois que nous votons ici doivent sauvegarder ce peuple qui est le seul souverain. Si nous voulons apporter des garanties au trône, c'est pour assurer au peuple et à ses descendants une sérénité séculaire. Nous ne sommes que les membres des corps. Si nous nous en séparons, nous nous réunirons. Nous serons réunis, nous deviendrons des étrangers. Messieurs, restons les fils de ce peuple et non le père de celui-ci. Nos anciens disaient, ne manque pas la fourmi à ton père. Il est plus vieux que toi. Qui ici ignore la loi sacrée de la société? Qui aura le courage de transgresser les règles aussi justes que nos pères ont pensé? N'ai-je pas juré de réaffirmer et raffirmer ces règles? C'est ainsi qu'approuvant ta proposition, je n'hésite pas à dénoncer les lacunes, les failles qu'elle contient. En effet, je pense que ni l'exil, ni l'esclavage ne soient des mœurs sûres. N'a-t-on pas vu des exilés ou des esclaves faire des insurrections? Hélas, l'assassin retourne toujours au lieu de son crime. Peut-on être stupide au point de loger les petits sermons ce soir? Ou peut-on se contenter de les jeter l'un de soi? Pour que le serpent ne tue pas l'homme, celui-ci devra l'éliminer avant qu'elle ne soit mordue. Théâtre! Théâtre! Théâtre!
Seigneur, veux-tu dire qu'il faudra tuer tous ces innocents? Ne serait-ce pas là offenser mes ancêtres et même irriter la colère de Tamampungu, le Dieu Tout-Puissant? On dit que les enfants sont sous sa protection. Monsieur! Théâtre! Théâtre! Soyez réaliste et moins contradictoire. Il y a quelques instants, le sage qualifiait sa proposition d'inhumaine. Quand il a parlé de sacrifice, ne l'avez-vous pas approuvé? Y a-t-il donc un sacrifice trop grand pour le bonheur du peuple? Vous demandez au roi de faire des sacrifices. Alors, laissez-le seul porter son fardeau. Il ne se plaint pas. Il sacrifie les siens pour le bien du peuple. Il s'arrache là-dedans pour qu'elle ne meure plus. Le mal vient du trône alors que le trône se sacrifie. Mon cœur est triste, mais mon âme tressaille pour le bonheur du peuple. Théâtre! Théâtre! Man de nos ancêtres, Bagonda est grand roi, aussi grand seigneur de guerre comme d'État. Il extire son cœur et l'offre à ses sujets pour que ceux-ci ne meurent plus de faim. Il allègue de son sang le peuple. Gloire à toi, envoyé des esprits. Théâtre! Théâtre! Je suis garant de la paix et du bonheur du peuple. Monsieur, allez dire à mes sujets que je suis leur serviteur, que je vais sur eux comme la punelle de mes yeux. Accepter les félicitations de ta compagne de tous les jours. J'espère que tu ne m'en fais pas trop si je ne suis pas venue plus tôt hier. J'avais un peu de migraine. Migraine. De l'autre temps, les femmes prennent trop de liberté. Voilà que tu viens me féliciter. Quelle audace! Oublies-tu que je suis le guerrier le plus puissant de cette terre? Que je suis le roi? Retourne à ta case. Tu n'as pas l'honneur de partager cette nuit ma couche. Et puis, à l'avenir, sois plus poli. Quand on m'adresse la parole, on doit d'abord s'agenouiller. Baisser la tête et battre les mains. La prochaine fois, souviens-toi. Sinon, je te ferai fouetter. Tu peux disposer. Seigneur, je n'ai pas voulu t'offenser. Veuille pardonner à celle qui fut ta compagne des mauvais jours et des durs labeurs. Rappelle-toi, Seigneur, nous avons parcouru ensemble un long chemin. J'ai bu à la coupe qui t'a conduit au trône. Ma ruse a soutenu ta force. J'ai bu à la coupe des trahisons. Et j'ai baigné avec toi dans les flots des complots et des perfidies. Tu étais l'œil droit et moi l'œil gauche. Seigneur, ta servante n'a pu résister à venir contempler ta splendeur. Et j'ai cru que dans une certaine mesure, ta gloire rejaillirait sur moi
et me donnerait le droit de partager ta couche comme je le voudrais. Si tu avais été tué, j'aurais été assassiné. Pourquoi me fouetterais-tu? Et puis, je n'ai jamais entendu que le lion déchire sa famille. Simplement parce que celle-ci l'aime. Vous avez la langue bien pendue au palais. Vous les femmes. Je ne sais même pas ce qui me retient de te la couper. Les femmes loquaces volent souvent la puissance brûlée. Tu ne le feras pas, mon cher, car tu adores le souffle de ma bouche. Et mes étreintes te font languir. Ton cœur est partagé et me caresse. Pas vrai? Tais-toi! Créature du diable! Pourquoi faudrait-il que même les grands rois succombent à vos charmes? L'amour est une chose que nos cœurs devraient ignorer. Voilà encore une grande erreur de la nature. Non, mon cher. L'amour est le sel de la vie. Et la femme, le parfum qui embaume la rosée du soir. Que serait la prairie sans les fleurs? Triste comme un cœur asselé et froid comme une journée sans soleil. La femme est l'étoile qui brille dans le cœur triste et sombre de l'homme. La femme, c'est la vie. Vous sortez de nos entrailles. Et quelle que soit votre grandeur, vous reviendrez toujours vous frotter sur notre flanc, à la recherche du sein qui vous allume. Tu n'es pas venu me tenir ce langage et me féliciter. Que veux-tu? Comme dans le passé. Mais ces temps sont revenus. Qu'ai-je encore à faire de tes services? Je suis le roi. Et même de mes caresses. Et tu es ma femme. Et tu as des obligations envers moi. Je suis le roi. J'ai le droit de vie et même de mort sur toi. La vipère ne mord jamais sa femelle. Je n'ai pas peur de ton venin. Ouais. C'est toi mon venin. Ah, sacré bon corps, quel film. Va. Va. Je t'aime et j'admire ton audace. Et ton esprit tortueux. Et puis, je me demande ce que j'aime en toi. Tes étreintes ou le fiel de ton cœur. Qu'importe. C'est vrai. Qu'importe. Viens ici, ma petite. Je suis un bon prince. Dis-moi, et toi? Tes étreintes ou le fiel de ton cœur. Qu'importe. Qu'importe, c'est vrai. Je suis un bon prince, ma chérie. Viens ici dans mes bras. Et j'admire ceux qui sont forts. Tiens. Tu dormiras avec moi cette nuit. Et je fais de toi ma préférée. Et puis, j'ai besoin de tes sottises. Car le sage a besoin de la présence de l'idiot pour trouver le bon sens. C'est pourquoi je tolérerai tes jacassements. C'est trop d'honneur, mon Seigneur. Quelle générosité. J'en suis émue. Mais parlons maintenant des choses plus sérieuses. J'ai eu vent de la loi que vous avez adoptée. Elle est quand même acceptable. Parfaite, tu veux dire? L'homme ne fait rien de parfait. Votre loi est juste acceptable. Mais la qualité de parfaite. Que sais-tu en matière de loi? Hein? C'est moi qui l'ai amendée. Elle est donc parfaite. Elle n'est pas ce que mon œuvre. Mon œuvre, mon ton Dieu. Alors, je garderai mon trône jusqu'à la fin de mes jours. Je le contrôle pour toi. Mais sois plus perspicace. Car l'assurance est mauvaise conseillère. Elle condamne le guerrier le plus vigilant et le congé à sa tête.
comme si j'avais encore des ennemis à redouter. Regarde autour de moi. Tout le monde tremble. Non, je ne passerai pas ma vie à chercher un ennemi imaginaire. Il n'est pas à chercher. Ton ennemi est là sur toi. Ah, Seigneur! Il est prêt à bondir. Arme ta main. Traque-le. Car celui qui veut garder le pouvoir n'attend pas la trahison. Mais la tribus, les fautes. Tu sais que je suis toujours sérieuse pour ce genre de choses. As-tu appris quelque chose? Peut-être que je sais quelque chose, mais me croiras-tu? Tu as tellement changé que tu songes même à me fouetter. Parle! Le danger viendra de ton neveu. Si tu ne lui enlèves pas l'aiguillon, garde à la piqûre. Tu exagères! Qu'est-ce que c'est un bébé? J'ai parlé de l'aiguillon. De lui, dans l'immédiat, il n'y a rien à redouter. Mais de l'aiguillon, si. Et c'est qui l'aiguillon? L'auteur de ces jours. Son père. Elle est bien bonne, celle-là. C'est une femme. Une femme laide. Il a peur de la violence. Il en a une peur bleue que c'est presque un lâche. Il n'intervient jamais dans nos querelles. C'est un indifférent. Un neutre qui ne vit que pour sa profession. C'est son indifférence qui m'inquiète. Que veut-il? Il est partisan de qui? Ne se tapit-il pas pour attendre et mieux attaquer? Oh! Non, il n'y a pas un homme sans ambition, sans parti. Non, pas un homme comme lui. Certes, il est rare de la faire mordre, mais sa morsure est mortelle. Garde-toi de l'ennemi qui se voile, et ton beau-frère en est un. N'est-il pas le maître de terre du royaume? À ce titre, il est ministre des Finances, car il a le monopole de l'émission de la monnaie. Ministre des Armées, car c'est lui qui forge les armes. À ce double titre, il est dangereux. Il peut s'aligner à nos ennemis. Il aurait les moyens pour te renverser. Il le rumine au fond de son cœur obscur. Même si dans ses yeux rougis par le feu, tu n'arrives jamais à déceler la moindre expression. Il prendra le pouvoir au nom de son fils et régnera sur le pauvre, au dessus, sur ton trône. Alors agis. Crois-tu? Confidence pour confidence. Je le soupçonnais déjà ce chacal, esclave de forge. Mais j'attendais qu'il se manifeste. Car un homme comme lui, on ne s'en débarrasse pas facilement. Il est le maître du fer. C'est presque un dieu pour le royaume, hélas. Alors, tu veux plusieurs dieux pour le royaume? Il y a déjà l'homme médecin qui est là. Ensuite, toi, le roi. Et lui qui en fait vous surpasse de loin tous les deux. Je cherche une solution. Un compromis. Il est très nécessaire pour la survie du royaume. Et il est un danger pour mon trône. C'est ça. Cependant, il arme son bras lui. Cherche ton compromis. Tu crois que le temps joue pour toi? Mais que faire? Remplace-le par un homme de paille. Quelqu'un qui n'aura pas de lien avec la famille royale. Lui, mort. Il faudra le remplacer par un autre. L'aiguillon sera cependant arraché. À moins que sa mère ne s'allie une autre concurrence et ne te renverse. Non. Non, les maras. Je le ferai tous périr. Tous. Tous.
Ça y est. Oui, c'est fait. En ce moment, ils sont tous les trois en voyage à Pays des Anges. Au royaume sur le chemin du retour. Maintenant, je vais dormir tranquillement. Tu penses qu'il reste ta sœur cadette? Pas de danger. Moi, du bon, elle ne se mariera pas. Voilà un raisonnement peu sensé. Tu as fait le travail toi-même. Non, ce n'est pas un métier de roi. J'ai trouvé les sbires, les deux gardes qui veillent devant ma porte. Et tu as confiance en eux. Je suis le roi. Tu crois qu'un jour ils ne te trahiraient pas? Il faut les éliminer. Il ne faut jamais laisser le témoin derrière soi. C'est très important. Alors, il faut que j'aille moi-même éliminer ces Non, témoins. attends. Le peuple les prendra. Il suffit de les accuser du triple meurtre de ce soir. Alors, nous allons mettre au fouet avant demain, avant l'ordre. Allons-y donc. Tu sais, je me demande si je ne t'aime pas. Tu es si. Pourquoi? Pourquoi les mânes ont permis une chose si monstrueuse? Ma soeur, pourquoi m'as-tu quitté sans préavis? Toi encore si jeune. Oh, ma soeur chérie. Les forêts n'entendront plus ta douce voix. La source ne léchera plus ton corps souple de palétude. Poussant tes rires si clairs qui rendaient jaloux les rossignols des bois. Où est ton regard de biche éplorée, ma sœur? Ainsi, voici revenus les longues lamentations. Ils ont le deuil. Où es-tu, ma sœur? Toi qui guidais mes premiers pas. Toi qui me chantais des douces berceuses. Toi qui partageais mes yeux. Justice! Justice! Quelle justice me rendra ma sœur? Orpheline, elle m'a servi de mère. Et maintenant je suis seule. Seule! Ma sœur! Viens me chercher! Ne me laisse pas! C'est un défi à la fois. Un défi que je relèverai. Et le ciel rougira bientôt du sang des têtes. Le glaive fouillera de nouveau les chairs. Puisque l'homme compte m'épouvanter, alors je vais terroriser. Les têtes vont sauter. Les cervelles vont éclater. Les chairs vont crier. Ils vont chercher. Alors, ils me trouveront. Mais pourquoi massacrer des innocents? Oh, ma soeur et mon neveu. Sœur! Ma sœur! Ma sœur! Allô? Allô? À la couronne? Ainsi, ils en veulent à mon trône. Ce sont des ennemis du peuple. Ces maudits étrangers et ces traîtres du royaume. Ces traîtres! Non, c'est pas possible. Ce sont eux. Arrêtez-les de ce qui était
de garde cette nuit devant ma porte. J'ai fait un cauchemar. Un vilain cauchemar et j'ai crié. Même si Safou qui dort profondément s'est réveillé. Normalement, la garde devait accourir. Alors, non. Non. Et puis un moment après, j'ai écouté une conversation presque étouffée. Une voix disait, sincèrement, je ne croyais pas que ce serait si facile. Tu peux réveiller le roi. Tu penses à 7 heures? Non, ce son m'a rappelé un moment les champs de bataille. Ma soeur! Ma soeur! Ainsi, toi, ma soeur, tu as entendu. Quand il parlait de Belmont là, c'était le mien. Ce qui belait, Pierre, n'était donc pas une bête, mais mon sang. Qu'on les pende. Qu'on les pende. Sortez. Sortez. Comme elle est seule mourir de chagrin. Et que le tam-tam annonce le deuil qui me frappe. Tu te pourras de faire son travail. Je salue celui dont la gloire rayonne comme le soleil sur la plaine. Majesté, j'ai de la peine à t'apprendre que l'enquête piétine. Le bourreau n'a-t-il pas fait son devoir? Ils ont payé leur forfait seigneur. Mais nous ignorons toujours leurs complices. C'est déconcertant. Je ne me suis jamais trouvé devant un cas pareil. En effet, au lieu de nier leur crime, ils l'ont avoué. Oh! Et prétendaient même que c'est sur ton ordre qu'il avait commis. Quoi? Comment ont-ils osé m'insulter? Les misérables! J'aurais préféré les empaler. Mais mon indignation a été telle que j'ai ordonné au bourreau de trancher leur tête sur le champ. Merci. Merci, mon ami. Qui ne vaut-il pas poursuivre mon nom? Moi qui ai pleuré comme une femme. La mort est bien. Le peuple a compris quel sentiment me liait à ma soeur. Samba, tu comprends ma douleur? Comment devait-il être autrement? Toi, mon aide de camp, mon fidèle compagnon, plus d'une fois, tu m'as sauvé la vie sur le champ de bataille. D'ailleurs, ne portes-tu pas le poison qui m'était destiné dans ton corps? Comment pourrais-je oublier cette lance empoisonnée qui m'était destinée, Samba? Tu portes le spectre de la mort en toi. Et si les hommes médecins n'arrivent pas à combattre ce poison, toi aussi tu me quitteras pour le pays des hommes. Que ne ferais-je pas pour te remercier?
pour te récompenser de ton dévouement, Samba. Ô Seigneur, que de bonté pour ton serviteur. Majesté, je suis fier de combattre à tes côtés. Tu es un grand guerrier. Il est certain que du temps de notre glorieux ancêtre, Ntenu est né, fondateur du grand royaume Congo. Si tu avais vécu en ces temps, tu aurais été son meilleur lieutenant. Mon ami, il suffit que la santé regarde ton corps. Ton bras est le mien. Eux vont reconstruire ce vieux royaume déchiré. Ainsi, ferons-nous revenir tous les grands guérisseurs. Mais, si les esprits ont décidé autrement, je m'occuperai des tiens. Majesté, pour l'instant, un seul problème me préoccupe. Bien que me sachant condamné, je me suis emmarouché l'une des perles que ta cité abrite. N'est-il pas juste d'assurer ma descendance avant que la mort ne m'emporte? Je suis de ton avis, mon ami. Et je pense même que ton fils serait un grand guerrier comme son père. Mais, fais-toi connaître le nom de l'irrésolu. Seigneur. Non, je n'oserais pas prononcer son nom. Non, ma langue refuse. Le petit nom dans ce poids. Je suis stupéfait. Dans quel filet l'amour m'a-t-il jeté? Mais dans les plaies du bonheur, mon ami. Je n'ose pas. Je n'ose pas. Quelle foudre s'anéantiront. Voyons, voyons. On n'a plus confiance sur son vieux compagnon. Voyons bien. Dis-moi son nom. Le courage me manque. Mais non! Non! Comment une femme terrastre un guerrier comme toi, Sam? Je n'ose pas. Mais si! Mais non! Oh! Non! Je n'oserais pas prononcer son nom. Mes yeux se sont levés trop haut et mon cœur s'est nourri de trop d'ambition. Ambition! Seigneur, Ma sœur, c'est à mon frère que je m'adresse, et non à mon frère. Mon Seigneur, pas à mon frère, mais à un homme. Mais dans quel filet l'amour m'a-t-il jeté? Oui, et cela, je m'adresse à un homme. Un homme qui a un cœur. Un cœur qui saigne au rythme de la pitié. Un cœur qui tremble à l'angoisse d'être horrifié. Un cœur qui souffre, qui palpite dans l'attente d'une caresse. Un cœur qui sanglote, pleure, se meurt à la soif d'aimer. Seigneur, tu es ce temps que j'ai. Oui, mon frère. J'aime et je ne peux plus arrêter la tempête qui gronde dans mon cœur. L'amour me tue, Seigneur. Je n'ai plus la force de le dire. Je te livre mon secret, Seigneur. J'aime le Seigneur. J'aime son rêve. Oui, je l'aime. Je l'aime. est-ce que l'entendu? Est-ce que l'entendu? Hélas, l'amour, le cœur. Hélas, De quel blasphème? De quel sacrilège je suis témoin? Samba, comment as-tu osé lever tes yeux sur ma sœur? Seigneur, je ne voulais pas, mais il a osé. Mon cœur a osé. Que fait-on votre cœur qui aime? Toi que j'ai su, toi que je songeais récompenser. l'amour est très Seigneur. Hey, il vous saisit et vous terrasse à l'improviste. Comment lutter face à un ennemi aussi mesquin que celui-là? Traître! Mais quelle vipère! Mais quelle vipère! Le peuple est en deuil. Mon cœur souffre. Et pleure encore ceux sur lesquels les fossoyeurs veulent toujours se mettre en terre. Et vous, Seigneur,
Seigneur, les morts nous privent-ils de nos droits? Nous délient-ils de nos obligations? N'est-ce pas un droit pour nous de nous marier? N'est-ce pas en ce cas alors qu'une obligation d'assurer une descendance? Ma sœur étant morte, n'est-ce pas mon devoir et mon droit de continuer sa personne, d'assurer un héritier pour le trône? Et pour moi, que la mort va peut-être emporter, ne mériterais-je pas cette récompense de te servir au moins pour une dernière fois? Ne mériterais-je pas cet honneur? Comment? Comment osez-vous me sourire? Comment osez-vous faire de la loi? Femme, il est absurde. Absurde, m'entends-tu? D'aimer ma sœur. C'est la loi de l'amour, Seigneur. Il ne fallait pas y succomber. J'ai fait l'impossible, hélas. Essaye encore. Mon cœur refuse d'entendre raison. Il fait la terre, mais il est sourd. Alors arrache-le et jette-le de toi. Que cesse ces absurdités et ces lamentations. Elle s'éterrant, car je ne survivrai pas au chagrin. Je m'anéantirai dans le ténèbre de la mort, car mon cœur ne se dirait jamais au feu de l'amour. Meurs! C'est le seul moyen qui te reste pour m'obéir. Meurs! Mais n'aime plus suprême. Ah! Fais-toi savoir que j'ai aimé comme un frère. Cesse de tourner autour de ma sœur, sinon, c'est ma dague qui va tourner autour de ton cœur. Oh. Tu veux mon trône? Tu veux mon trône? C'est bien chanté. Tout rien, sortez! Garde! Où je reviens? Allez, Il y a un changement en moi. Pas de doute. Je me sens habitée par quelque chose. J'ai peur de comprendre. Et pourtant, en même temps, je voudrais crier ma joie à la nature entière. Je me transforme. J'ai l'impression qu'il y a en moi deux vies. J'ai peur de comprendre, et pourtant en même temps, je voudrais crier ma joie à la nature entière. Je vais ajouter 1 million dans la longue chaîne de l'humanité. Ah! Et qu'en dira mon frère? Me livrera-t-il à la sentence des anciens, qui consiste à enterrer vivant ou à empaler de contrevenants? Vais-je mourir et étouffer la vie qui germe en moi? Mais non, on ne me mettra pas à mort à cause de cette deuxième vie que je prends. Non, on me laissera la vie. Et d'ailleurs, je me souviens que dans de telles circonstances, le mariage devient obligatoire. Oui, ne suis-je pas une princesse? Ma vie est sacrée. Cependant, je m'inquiète pour sa âme. Mon frère, assouvira-t-il sa colère sur lui? Nous pardonnera-t-il? Un enfant, c'est si beau, c'est si tendre et fragile. Un bébé, c'est un amour. Non, non, je me fais des illusions. Non. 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 Ne t'en va pas. Un moment, je t'en prie. Tu connais donc Sima, ton frère.
C'est une bête cruelle sans pitié. Ne suis-je pas après tout sa sœur? Et que sais-tu de mon frère pour parler ainsi de lui? Pourquoi garder longtemps ce que les gens vont peut-être bientôt deviner? Hélas, si tu savais. Si tu savais que les mots dont tu souffres venaient de lui, peut-être comprendras-tu ma crainte. Je sais que mon père est violent et s'oppose à notre mariage. Peut-être qu'il a ses raisons et qu'a-t-il fait d'autres contre moi? Sais-tu qu'il est l'auteur de tous ces crimes commis au sein de votre famille? Qu'il est l'auteur de toutes ces guerres civiles qui ont tant fait couler le sang? Non, tu es trop jeune. Entre autres, je le soupçonne de ce récent deuil qui vous a encore frappé. Tais-toi, je t'en prie! Non, je ne veux pas te voir. Et comment le sais-tu? Mais je sonnais de con. Et j'ai même été, hélas, son âme damnée. J'ai trompé dans beaucoup de ses crimes. Pardonne-moi de te le dire si brutalement, hélas. C'est que le seul moyen de te persuader. Je n'ai pas une âme pure comme la tienne. Et ma conscience ploie sous le poids de mes crimes. Je suis qu'un vil criminel. L'ambition a armé ma main. Et tu es devenu ma passion. Jusqu'au jour où mon cœur a tressailli à ta vue. Mon Dieu! Alors, Mon Dieu, c'est monstrueux! la haine, le goût du sang m'ont quitté. Et maintenant, je ne veux vivre que pour ton amour. Eh, apatitsaneo! Eh, apatitsaneo! Ah, mameo! Ah, mameo! Eh, apatitsaneo! Eh, apatitsaneo! Quelque part où nous habiterons notre amour. Quelque part où nous cultiverons un lopin de terre pour élever notre enfant. Dans ces terres lointaines, on parle de grands guérisseurs. Je suis sûr qu'ils me délivreront de mon mal. Ce serait merveilleux que les esprits nous écoutent. Ainsi, nous aurons notre cadre. Nous sans d'inquiétude, nous venons courir, s'amuser et grandir notre enfant. Cependant, je suis un peu triste de voir naître mon enfant loin des terres de ses ancêtres. Les mânes se reconnaîtront-ils un jour? Si tous les princes connaissaient la douleur, peut-être seraient-ils plus doux et bons avec leur sujet. C'est vrai. C'est vrai que la douleur instruit les hommes. L'amour, ma sœur. La route est longue, longue. Chantons comme le font les guerriers pour tromper la fatigue. C'est la pleine lune. Nos cœurs savourent la joie de la victoire. Le peuple danse, mère. Écoute bien le tam-tam. Il est piqué de l'eau de tristesse. Le peuple a peur, il tremble. Il a peur de mes colères, peur de mes intrigues. C'est bon signe si le peuple tremble. Cela signifie que notre pouvoir sera permis. Mais dis-moi, pourquoi as-tu demandé le féticheur? Ce vieux-là ne me plaît pas avec ses airs déboulés. J'ai l'impression que les mauvais esprits habitent le palais depuis un bout de temps. Je m'y suis étouffé. Il faut qu'ils viennent les chasser. Il se peut que ce soit son mari, ta sœur, qui t'ait jeté un mauvais sort. Je ne sais même pas pourquoi tu ne les as pas pourvus. J'ai peur qu'ils reviennent. Ils ne reviendront pas en concurrent. Où ont-ils des alliés? Les royaumes voisins tremblent devant sa puissance. Allô? Allô? Le grand féticheur et ses aides demandent à être reçus. Oh. Mais faites-les rentrer. Ça fout, ma chère. Tu peux te retirer.
Il y a certains rites qui sont interdits aux femmes. Elles peuvent devenir stériles. Ce serait le comble et la fin de tout. Salut à toi, Majesté. Dont la gloire rayonne comme le soleil de la plaine. Salut à toi, serviteur et maître des esprits. Tu es prêt. C'est-à-dire que tu as le poulet, la cola, le pain de palme et le kaola. Tout est prêt, maître des esprits. Le poulet est le sacrifice que nous offrons aux esprits. La cola, c'est l'excitant. Il aide les bons esprits à combattre les mauvais. Le vin de palme, c'est le vin sacré. L'encens pour les mauvais esprits. Quant au kaola, en se baignant avec, ils nous rendent invisibles aux esprits mauvais. Baignons-nous-en la face. Battez le tam-tam. Jouez le samedi. Égrenez mélodieusement les notes pour enfouiter les esprits. Battez. Sortez. Hey. Sortez. Tu m'as dit torturer ma brode. Sortez, je vous l'ordonne. Laissez ma brode en paix. Allez assouvir votre soif dans le sang du poulet. Quelles sont ces chansons qui trouvent la cérémonie? Garde! Saisissez les responsables et jetez-les en prison. Par le manteau qui couvre mon dos. Garde! Qui sont ces gens au travers comme des voleurs? Je suis le roi. Et le roi est omnipotent, omniscient. Il a le plein langue comme ça. Et qui vit, mon ami? Les incantations étaient acceptées par les mânes. Il nous envoie les poulets. Il nous envoie 3 poulets à offrir aux esprits. Hey, vous voulez me rappeler mon trône? Hein? Le trône que j'ai conquis avant du combat. Hein? J'ai connu des trahisons, des complots, et j'ai vaincu. J'ai triomphé. Et maintenant vous voulez asseoir votre important de fils. S'il veut le vivre, alors il n'a qu'à prendre les armes. Il est déjà perdant. Il est déjà vaincu avant le combat. Allez me quérir, le conseiller avec le peuple. Nous jugerons sur le champ ces traîtres. Seigneur, la cérémonie que nous avons commencée n'est pas terminée. Nous risquons d'irriter les esprits. Range des fétiches avec les esprits. Je suis le roi. Et le roi commande les esprits et les vivants. Faites-moi rentrer des représentants du peuple avec le conseiller. Ainsi, leur sang tombera aussi sur eux. N'est-ce pas une bonne justice? Messieurs, voici ceux dont depuis longtemps souhaitaient la mort. Est-il encore besoin de procéder à un vote? La mort est décidée à l'unanimité. Je n'ai qu'une sœur. Ma couronne. Celle-ci, c'est l'ennemi du peuple.
Elle a désobéi aux règles de l'État. Elle a nourri de la haine contre l'État. Elle ne vit que de rancune. Regardez la tout-mère. Elle n'est pas vite. Des reins osseux, des seins qui pendent gonflés d'abjection dont elle nourrit son fils. Comment voulez-vous que ce monstre soit la sœur du roi? Ai-je été une fois brutal contre mon bon peuple? Le sage a dit, égorgez la tortue pour qu'elle cesse les peines. Cet enfant, c'est l'arme que bondissent ses parents contre nous. Dites-moi, pourquoi Samba a-t-il lutté à mes côtés? Sinon que pour gagner ma confiance, séduire ma soeur et en faire avoir un enfant. Il comptait me renverser pour régner à travers son fils qui serait mon héritier. Il a failli réussir. Mais heureusement que les esprits ne lui ont pas été favorables. Tuer l'enfant, c'est empêcher le père de mordre. Mort la bête! Mort le venin! Et puis, écoutez-le crier. Il m'injurie. Il me menace. Et complète encore dans son jeune cœur des jeunes mois de trahison. Monsieur, tuez-moi, empalez-moi, mais de grâce, épargnez mon fils. Que veut-il? Que sait-il de ce qui se passe dans ce monde? Que sait-on quand on n'a que quelques lunes? Que sait-il des intrigues politiques? Tenez, prenez-le, se pelotonnera contre vous. Qui pourra faire du mal à un être aussi désarmé que lui? Même l'agneau si craintif sympathisera avec lui. L'homme est-il assez cruel pour tuer un innocent comme lui? Oui! Oui! Que craignez-vous? Il vous suffira de lui cacher ses origines. Devenu grand, il ne songera même pas à conquérir le pouvoir. Monsieur, votre cruauté est donc telle insatiable. Mais oui! Vous m'avez crevé le cœur. Oui! Fouillé les entrailles. Vous m'avez ôté le goût à la vie. Vous m'avez brisé l'âme. Alors, pourquoi s'acharner contre un cadavre qui va bientôt se décomposer? Pourquoi briser ce maillon qui me lie à ce monde, où depuis ma naissance, j'ai n'ai connu que des malheurs? Vous voulez le tuer? Oui! Quel crime monstrueux! Vous serez hanté par ce sang innocent. Vous entendrez ces cris dans les pleurs de vos enfants. Et dans les yeux de celui-ci, vous verrez votre infamie. Non! Non, tuez-moi! Et laissez-le. Ah, ma chérie. Crois-tu que tes pleurs vont émouvoir les cœurs de pierre de ces hommes, bronzés dans la peur, dans l'égoïsme? Que comprennent-ils à ton langage? Ce n'est pas leur enfant, mais c'est l'enfant de la princesse avec sa mère et son père, pense-t-il. Ils nous creveront 100 fois, 1000 fois. Il n'y aura jamais en eux un soupçon de pitié. Ils creveront même leur propre enfant, pourvu que leur tête soit sauvée. Que peut-on entendre d'eux? De la pitié? Ils sont trop égoïstes. Le courage de juger en se fiant à leur intime conviction. Ils sont trop lâches. Je les connais bien, car j'ai vécu avec eux. Ils se cramponnent à leur petite existence de conseillers, attendant sagement la rente que la couronne leur versera. Ils sont simplement ignobles. Sinon, pourquoi ne se rappellent-ils pas les services que j'ai rendus à la nation? Pourquoi, en récompense, ne laisserait-il pas la vie à mon fils? Qui sait si demain ne sera pas un grand terrible? Ah! Garde notre salut. Messieurs, veuillez accomplir votre lâche besogne. C'est vrai, monsieur. Je lis votre sentence dans vos yeux. Et que peuvent mériter ces hyènes qui n'ont compte qu'à leur crime passé viennent, monsieur, vous injurier?
Est-il encore besoin de procéder à un vote? Ah, rien. Rien! Seigneur, si on demandait mon avis, je pense qu'il serait sage de remettre cette séance à demain, car c'est un procès assez délicat. Au nom de qui parles-tu? Serais-tu un conspirateur? Il faut que je te livre la colère du peuple. Qu'on les libère! Qu'on les libère! Qu'on les libère! Qu'on les libère! Écoutez! Qu'on les libère! Le peuple crie au pilori. Au pilori! Il faut contenter le peuple. Il est seul souverain. Qu'on les libère! Non! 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 Puisque je suis votre serviteur, je me ferai moi-même le bourreau de ces chacals. Moi, non, va tout dire! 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 Regardez celui-ci. Et paraît-il mon neveu? Puisqu'il est l'arme qu'on brandit sur la tête de mon peuple, je vais le briser. Que le fer lui enlève la vie qui palpite de son cœur. Moi, là, va tout dire! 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 Justice! Justice! Maudit! Regardez le sang giclé. Le sang laveur blasphème que nous avons subi. Abreuvons nos cœurs. Et torchons notre soif de justice. Lève-toi. Toi qui fus jadis ma sœur. Mon peuple, je suis un homme de justice, un serviteur du peuple. Souviens-toi le jour de mon couronnement. Je t'avais promis que je te donnerais mon sang pour que tu étanches ta soif. Alors, abreuve-toi du sang de la couronne. Viens recueillir le sang que mon poignard va faire couler dans le cœur de ma sœur. Moi, là, va tout dire. Moi, là, va tout dire. Moi, là, va tout dire. Celui-ci, c'est le cerveau du complot. Je l'ai aimé comme mon frère, mais il m'attaque en traite. Je lui pardonnais et lui mis en garde. Hélas, il récidiva. Voici mon coup. Faut arrêter toi. C'est les lâches comme toi qui craignent la mort. Sinon, quelle est l'explication de tous ces crimes si ce n'est pas la peur de te frapper? Frappe ton cœur mon cou. Aucun gémissement ne sortira de ma bouche. Regarde la lame ruisselante du sang de tes complices. Tu sentiras sa froideur dans ton cœur chacal. Moi, là, va te dire. Moi, là, va te dire. Moi, là, va te dire. Qu'avons-nous fait? Horreur! Nous avons tué des innocents. Jamais nos mains ne seront lavées de ce sang. Malheur à nous!
Malheur à nous. L'infamie est notre sceau à jamais. Je quitte à jamais ce pays maudit où nos pieds pataugent dans le sang, dans la honte. Honte à nous, honte au fils du sage, dont la loi est l'instrument qui sert le crime. Qui parle de l'heure. C'est toi le vieux Sagapou. Tu veux quitter cette terre. Tu veux lever ces esprits. Moi la mort du diable. Moi la mort du diable. La mort. Je t'attendais. Délivre-moi de cette honte. Dormir pour ne plus respirer cette terre de crime, de lâcheté. Dormir, dormir, dormir. Viens, farceur. Va. Tes esprits te feront bon accueil. Garde. Débarrassez-moi de ces saletés et chassez tout le monde comme les cieux. Je suis le roi, sortez. Voici pointé l'œuvre de la gloire, où la colombe se moque des cerfs de lèvres. Voici la fin des dessins noirs. L'esclave a enfin brisé ses sangs. Voici pointé l'œuvre de la gloire, là où a brisé la lance guerrière. Tremble, tyran! À l'horizon s'estompe le règne des supplices. Voici pointé l'œuvre de la gloire, peuple opprimé, homme des champs, femme humiliée, mère de nos enfants. Formez l'alliance pour briser vos licous et venez régner sous le trône sans joug. Longtemps le sacre de mon père a fait trembler le lion, mais la douceur de ma mère a enchaîné le chant. Tu m'allumes la pipe, femme. Avec joie, mon amour. Tiens, c'est fait. Tire le bouffet. Il faut pitié. Tu sais, ma reine. Une bouffée de ce tabac, je ne refuse pas, tu sais. Quoi? Hein? Tu es beau et fort comme le coupé. Si fort que j'ai parfois peur de toi.
Et toi, cruel risée perfide, si tu as peur de moi, le peuple tremble à ton seul nom. Ne suis-je pas la préférée du roi, la grande reine? Il a suffi d'une journée pour mater ce peuple turbulent. Le voici devenu docile. Les hommes faibles ne doivent pas régner. Leur existence est une honte. Ah, Jerry! Je suis le plus fort. Je suis le roi. Et je le resterai jusqu'à ma mort. Dis-moi, qui te succédera? Cette question, pourquoi mon père? Je ne serai plus là. Le peuple n'aura qu'à se débrouiller. Hey. Pourquoi ne serais-tu pas l'héritière de ce trône? Que crois-tu? Que je serais incapable de régner? La force, la ruse ou l'intelligence peut suppléer à cela. Serais-tu si ambitieuse jusqu'au point de combattre mon trône? Hé, regarde-moi. Quel complot tu? Moi? Oui. Non, rien. Je te jure par les pieds de ma mère, que crois-tu? Seigneur, Seigneur, le palais, le peuple. Le palais, le peuple. De quoi parles-tu? Le peuple, pour le palais à l'assaut. C'est l'insurrection, Seigneur, la révolution. Voyons, n'exagérons rien. Ce sont juste quelques diables qui se sont trop enivrés. Dites à mes guerriers de me massacrer, c'est fou. C'est que le Seigneur, la plupart des guerriers se sont gagnés au peuple. C'est pas vrai. Comment ont-ils pu me trahir? Alors, va-t'en gauche. Mon Seigneur, Va-t'en. Seigneur. Va rejoindre cette bande de têtes. Est-ce la fin de tout? Comment est-ce possible? Comment c'est là que eu ce soupçon de folie? J'étais faible. Il faut nous massacrer. Terrible est le verdict du peuple. Il faut nous déchirer. Non, je ne peux pas mourir. Pas de défaillance. Un peu de dignité. Et réfléchissons. Il faut qu'on défende notre trône, même au prix du sang. N'entends-tu pas les cris du peuple? Non! Je ne peux pas mourir. Non! En tout cas, moi, ils ne mourront pas. Je ne me laisserai suer par cette racaille. Je suis l'aigle. Et je le resterai. Je serai insaisissable. Je ne peux me résoudre à mourir comme un homme du peuple. Non. Je suis un guerrier. Seul un grand guerrier peut me prendre la vie. Je vais sentir la douce caresse de mon sable et de mon cœur. Voilà mon quotidien. Faudra-t-il que moi aussi, je m'enfonce ce fer glacé au fond de mon cœur? Est-ce là la solution? Non! Adieu, trône! Adieu!
Le roi est mort. Le tyran est mort. Que du sang. Quelle horreur! Voilà un règne qui a commencé avec le sang et qui se termine avec le sang. Je veux toucher son corps. Non, non, non. Ne touche pas. Et pourquoi pas? Ce sont des monstres. Et j'ai du mal. Bah, ce sont des hommes comme nous. Vous êtes morts comme les milliers d'innocents que vous avez fait périr. Je ne crois pas qu'ils soient morts. Quel drame s'est-il déroulé ici? La guerre les a-t-il tués? Ou se sont-ils donné la mort? Qui le saura? Leur vie a été une énigme. Et leur mort en est une autre. L'aigle est mort. Mort! Il ressemble à une colombe. Il ne fera plus du mal. Personne ne fera plus. Nous sommes libres! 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 Mes amis, nous sommes libres mais sans roi. Le tyran mort sans héritier. Nous avons tous les héritiers du pouvoir. Le pouvoir appartient au peuple. C'est lui qui le sait, le gouvernement. Que le pouvoir nous revienne, car nous sommes majoritaires. Souvenez-vous de ce que disait Samba. Demain, des milliers de colombes se lèveront contre l'aigle et le paysan s'asseyra sur le trône. L'homme des champs est le seul digne de conduire le destin du pays dans la paix. Car c'est dans les petits peuples qu'on trouve les hommes humbles, qualité souvent très négligée, mais si merveilleuse. Où est sa vraie noblesse? Est-ce être descendant d'un grand guerrier ou semeur de grain et homme de cœur? Homme de cœur! Vive les hommes de cœur! Vive le pouvoir populaire! Mes amis, popularisons le pouvoir. C'est le peuple qui nourrit les rois. C'est le peuple qui les défend. Vive le pouvoir populaire! Vive le pouvoir populaire! Vive le pouvoir populaire! Vive le pouvoir populaire! Vous savez que Jean Malonga, le précurseur de la littérature congolaise, n'est pas que romancier, il est aussi dramaturge. Et la compagnie Africa Graphitis vient tout à l'heure de le démontrer avec éloquence. Est-ce qu'on peut encore acclamer pour Je me nomme Boutouba. Je me prénomme Délivrance. Gilbert Mabiala. Sois pour tout espoir. Ruth Mouyaki. On m'appelle Marraine.
Charles Seno. Bon, il faut dire que je suis d'abord émerveillée de trouver un si grand spectacle à la périphérie, parce que nous avons un grand souci des lieux de travail au niveau du Congo en général, et Pointe-Noire, à part quelques espaces privés qui essaient de s'efforcer à vivre, ce qui n'est pas difficile du tout, et venir retrouver un si grand spectacle joué à la périphérie de la ville, je crois que c'est très encourageant. Et ma grande surprise est aussi de voir tous ces comédiens réunis, tous ces artistes réunis autour de ce spectacle, ce à quoi je ne m'attendais pas. Je me disais que c'était un petit spectacle créé avec les jeunes du quartier qu'on est en train d'initier. Mais ça a été ma grande surprise de voir tous ces artistes-là. Ça veut dire qu'il y a de l'espoir pour nous qui sommes en train d'avancer déjà en âge et les énergies sont en train de s'effriter. On est au moins sûr que nous avons de la relève et que malgré les difficultés que nous rencontrons au Congo pour la création, qu'on ait des jeunes aujourd'hui qui s'accrochent, qui arrivent à donner un travail de cette qualité. Pour nous, c'est très rassurant. Et dire qu'ils ont travaillé en si peu de jours et rendre le travail tel que nous l'avons vu, c'est vraiment très encourageant. Et j'aimerais revoir ce spectacle parce que je suis arrivée, il avait commencé déjà. Mon plaisir serait de le revoir la prochaine fois, je crois que le 18. Je vais être là et de sorte que je sois bien fixé sur le spectacle et que je donne une appréciation. Mais il faut déjà féliciter ce grand travail qui a été fait. Mais j'aimerais que ce centre vive davantage. Il faut noter qu'avec les nuisances sonores qui gagnent de plus en plus la ville, qu'il y ait des lieux comme ça en retrait qui permettent aux gens de travailler, je crois que ça vaut la peine que ce lieu soit entretenu, de sorte qu'ils accueillent en dehors des activités du centre de ressources, que ce lieu accueille d'autres activités de la ville, les résidences d'écriture, les résidences de création théâtrale ou musicale. Je crois que ce serait très intéressant que ce centre vive. Parce qu'il va contribuer énormément à la création au niveau du Congo. J'ai vraiment aimé ce spectacle, déjà par le costume et le décor, même si le fond était noir, mais le décor sur les acteurs, c'était vraiment formidable. Et le costume, oui, le costume, un costume très génial. Ça me rappelle, j'ai mis un comédien sur scène en humour, Brice Bakata, et qui se déshabille et avec plein de slip. Et dès que j'ai vu ces slips, je me suis dit, waouh, on a eu les bonnes visions. Et la danse, les chants, chorégraphie, le thème, le texte, les acteurs, impeccable. Je n'ai rien à dire, je n'ai rien à soutirer. Je donne la note, 5 sur 5 et puis j'achète. Et j'ai eu une grande joie à la fin. C'est terrible la mort du roi, hein? La position de mourir là. Un bon acteur, vraiment, il est formidable, il a tenu jusqu'à la fin. Waouh! Moi, je dis, mais la photo, la caméra. Ah, j'ai aimé, vraiment, merci beaucoup, j'ai aimé. Un coup de pouce à toi, à Jorus, à tout le monde qui a assisté. 3 semaines, c'est un travail de dur labeur et qui a réussi. Vraiment ça, un coup de chapeau à tous les acteurs qui ont participé. Il n'y a personne à écarter. Ils étaient en complicité. Hein, et puis la diction, le texte, personne n'a balbutié, personne n'a oublié son texte, on n'a rien senti. Et il n'y a
pas de fausseté, il n'y a pas de trahison. Tout était juste impeccable. Vraiment, coup de chapeau, merci. Hein. Félicitations à vous, hein, à Jorus et à toi et puis aux acteurs. Vraiment, je vous aime. Comme je dis bien, bravo, bravo. Des intelligents.